Koj hais tau zoo kawg nkaus li phooj ywg. Yog koj hais tias no sau koj tus video hauv qab no yog, yeej paub tias nej cov nyiam hais npas noj tsis tau peb cov nyiam hais xov na yog. Nej cov nyiam hais npas muaj leej twg hais nkas los peb cov nyiam hais xov muaj lov kuv dab tam sim no. Zoo heev li na yog phooj ywg. Yog hais tias koj tsis xav li cas no, hais mus npas nyob ntawm no lawm. Yog hais tias tsis xav li cas no, hais xov xwm tuaj lov hais npas seb puas lov tshwm na yog. Tawv cuag hlau khov cuag teeb na yog cov phooj ywg. Yog hais tias koj tsis xav li cas no ces tuaj lov hais npas, hais npas nyob rau ntawm no na yog. Thiab yog hais tias nej lub kua nraaj twg heev, kav tsij tuaj tua nrog peb lub kua nraaj Vaj Moob no na yog. Peb yuav tos nej txhua lub sij hawm na yog cov phooj ywg.